Yõ soaba yeelame tɩ ned ning sẽn dengd wala limama n doaagdẽ ruku wã sujudẽ wã, a pʋʋsgã bʋʋd yaa wãnto bee ne alhaal kɔa nina tõe n yaa wa tudgr kɔa wa nina tɩ n be ruku wã tɩ wa nina wʋm wa nina sẽn gom yɩngã t'a tõe n sãam tɩ yaa limama n dooge t'a reng n doog yẽ n dooga, a mikame tɩ aye limam ne zãma keta ruku, yẽ lebgda tʋʋl-tʋʋle naaba, yẽ lebgda tʋʋl-tʋʋle naaba baa a mikame tɩ yẽ sẽn deng n dooga limama, yẽ wa na n bãng tɩ yaa limama me sẽn nan doode, yẽ lebgda n kẽngame ba limama roog n sa, yẽ lebgd n kẽnga ruku wã la ya wa n lebg n dooge n pʋglg tɩ yel ka be tɩ pʋʋsga maneg kɔa. Yãmba yaa sã n kell n bas woto wilame tɩ raka la gill tɩ n sãamem raka yẽ raka la gill sãamdame rẽnd ne limam tɩ n ninga sallem tɩ yẽ na yik n wat ne rakaar n na n pilsi la ya wa n ning sallem rẽnd ne pa sõmd ne deng limam yel kã yaa pʋgẽ ye sã n wa yaa tudgri la d ning t'a sõm n maana wad n da togsã naam.